sing magpasalamat, magsamba sing mag-omaw sa Diyos. Sa ngaran ka na maasing kanaki, asing ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na sa Kristong kagurang tan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ang yaton sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, Tadagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sindo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak mandugot sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maherak ka, kagurangan maherak ka, Kristo maherak ka, Kristo maherak ka, kagurangan maherak ka, kagurangan maherak ka. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Sa nagkakatulinongan, mga tamong marahay ang buot, inoomaw mika, rinurukyaw mika, sinasamba mika, pamuraway mika, inapasalamatan ika, udi kang dakula mong pamurawayan, kurang na aking bunga sa langit noon, ang nakakamhan. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aking ikan naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban kay raki kami.
Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinabahan ako sa mong era. Ika na nagtutukaw sa to ka nama, kaeraki kami. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Banal, ikasanaan, kagurangnan, ikasanaan, urod, kahalangka. Sa Kristo, kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Amen, amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaugayi ang simong mga nasasangkuban, asin kay raking padakula sa indaan mga balaog kan simong grasya, tanganing sindang mainit sa paglaong pagtubod asin pagkamot, dani na magpadagos na nagbabantay sa pagutob kan simong mga pagbuot. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. An enot na babasahon, nagsasadol sa satuya, na maging sarong marahayon na paraataman kan satong mga tugang. An pagtubod asin pagsunod kan sa iyang tataramon, an magdadara sa to sa karahayan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Herakman sa mga pastor na nagpapawara saka nagwawarak kan mga karnero sa sakong pasabsaban. Ulay kan kagurangnan. Kaya siring ang sabi kan kagurangnan Diyos nin Israel, dapit sa mga pastor na nagpapastor kan sakong mga banwaan. Iwinawarak nindo ang sakong mga karnero, pinaparalayas asin dai pinapamahalaan. Hala, ako ang bahala sa indo sa karatan, kan sa indong kagibuhan. Ulay kan kagurangnan. Titipunan ko ang mga tada sa sakong mga karnero, hali sa gabos na daga, na pinalayasan ko sa inda. Papabalikon ko sinda sa saindang mga sabsaban. Magigisindang mabinunga, asin magdadakol. Magbabangon ako para sa inda, nin mga pastor, na magpapasabsab sa inda. Dai na sinda matatakot, dai na mawawaran buot, asin mayong magkukulang sa saindang bilang. Ulay kan kagurangnan. Uya, maabot ang mga aldaw, ulay kan kagurangnan. Ibabangon ko si David, nin supang nasuripot, hading mamamayo, asin matadong, ginigibo ang katanusan, asin kasuriputan sa daga. Sa saiyang ang mga aldaw, maliligtas ang hoda,
an Israel, magiirok sa katiwasayan. Ini an ingangaran sa iya, an kagurangnan sa tong kasuriputan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan sa kong pastor, den inin anuman na magkukulang sako. Ang kagurangnan sa kong pastor, day ninanuman na magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, day ako magkukulang, sa maduot na kapatagan, pinapaluko niya ako. Pasiring sa matiwasay na katubigan, dinadara, an sa kong kalag, pinapaginhawa. Ang kagurangnan sa kong pastor, day ninanuman na magkukulang sako. Inaantabayan niya ako sa mga gira nin kasuriputan, huli sa iyang ngaran. Maglakaw man ako sa kababan, kananino nin kagadanan. Day ako matatakot sa maraot, huli teka kaiba ko. An sa imong badas, asin sugkod yaon, rinaranga ako. Ang kagurangnan sa kong pastor, day ninanuman na magkukulang sako. Inanda mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kalaban. Linalahidan mo nin lana ang sakong payo, ang sakong kupa magsusupay. Ang kagurangnan sa kong pastor, day ninanuman na magkukulang sako. Karahayan sana asin kabuutan, an malapag sako, gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Mag-eerok ako sa harong nin kagurangnan, sa kalawigan nin mga aldaw. Ang kagurangnan sa kong pastor, day ninanuman na magkukulang sako. Si Hesu Kristo ang naging ilaw sa dalan, paduman sa katotoohan. Siya ang nagdara kan pagkasararo kan banwaan. Hinanyugon po niya to ni kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, ngunyan, huli ki Kristo Jesus, kamo na kaito harayo, nagin harani. Salamat sa dugo ni Kristo. Ta siya ang katuninongan ta. Siya na nagsaro kanduwa, asin naglaglag ka na sa tahaw na pansuway na lanob, sa iyang laman ang pag-iriwal. Pinawaran niyang bisa ang lay, kaibaan mga tugon, asin mga presepto kaini. Tanganing ang duwa, malalang sa iya, bilang sarong bagong tawo. Sa pagibo nin katuninongan, asin ibalik sa buot kan Diyos, ang duwa sa saro sa nang hawak, huli kan krus. Pagadan kan iriwal sa iya. Nag-abot siya asin ihinarubay ang marahay na bareta nin katuninongan sa indo na harayo. Nakatuninongan man sa harani. Tahuli sa iya nabuksan kita nin agihan. Kitang duwa sa saro sa ng espiritu, pasiring sa Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia.
an kagurangnan mapas indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtiripon ang apostoles sa tubang ni Jesus, asin namareta sa iya kan gabos nindang ginibo, sa gabos nindang itinukdo. Ang sabi niya sa inda, madya kamong gayo siblag sa iba, sa desyertong lugar, asin magpahingalo nindikit. Tadakol na tawo ang minaabot, asin minahali, asin mayo na sindanin panahon na magkakan. Naghali sinda na nakasakay pa desyertong lugar, siblag sa iba, ugaring nahiling nindang nagahali, asin nabisto nindakol. Nakabitis hali sa gabos na syudad, nagdalagan duman na ininotan sinda. Pagluwas, nakahiling siya nindakol na katawohan, asin udok na naherak sa inda. Huli tagaro sinda mga karnero na mayong pastor, asin nagpuon siya pagtukdo sa inda nindakol na bagay. An marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pagumaw sa imo Kristo. Diyos marhay na aga po sindo mga tugang. Viva la Virgen! Parakpakan tapuan, mahal na ina. Sa mga tugang ko, mga kalakbay po, digdi sa parokya ni Nuestra Señora de Salvacion, siring man sa mga peregrinos na naglakbay, pasiring digdi, gikan sa mananlain na lugar, sa luwas kan Banwanin Tiwi, maugmang pag-abot po sa harong nin mahal na ina, digdi sa huruan. Laom asin pamibi ko, biyaya para si Indo Gabos. Naglakbay. Kadaklan sa Indo Gayod, naglakbay, gikan sa manlain-lain asin harayong lugar para magsungko sa mahal na ina, mga ji sa iya, daraan pasasalamat, siring man ang mga kahagadan, sigun sa kanya-kanyang estado asin pangangaipo. Gayod, ang iba si Indo, dara pasasalamat ninhuli sa mga pamibi, mga kahagadan na itinauna. Ang iba, nagahagad pa sina para gayod sa salud, sa health, dahil may kamatayan, gayod ang iba para sa inaagihan na agyat o problema sa pamilya. Ang iba, gayod, nagpapasalamat dahil nakatapos na sa pag-adal o ang iba tapos na, ma-board exam. Manlain-lain po ang daratadigding pamibi sa mahal na ina. Asin sa paagi niya, dinadara ini kay Hesu Kristong kagurangnan. Sa gabos na ining paglakbay mga tugang, nagpapahiwatig kan sa tuyang pangangaipo nin kapahingaloan sa isip, sa puso, patin man sa hawak. Minsan mapagal ang paglakbay, ang katuyuhan, kapahingaloan, kapanatagan sa isip, sa buot. Bagong kusog, pakahali sa dinumanan, arog kaining huruan, bagong kusog, tanganing, mahampang ta, ang dapat ang hampangon pagbalik ta sa sadiritang harong o pinagtatrabahuhan. Mas mahiwas na paghiling sa buhay, binayaan na sa kakiditan kan dating pag-iisip. Mga biyaya na kaipuhan ta, tanganing makapadagos kita sa paglakbay niyato sa ordinaryong panahon kan sa tuyang buhay. Kaya kaipuhan ta po nin break. Kaipuhan ta nin dikit na pagpundo, tanganing makapadagos giraray. Kaipuhan ta nin mag-disconnect, tanganing makakonect kita
kung ano man ang God ang pinakamahalaga sa satuyang buhay. Minsan, sa tahaw kan mga kasibutan, sa tahaw kan urual daw na paghingowa, asin pagpagal, kita mga tugang nagdi-disconnectar, nawawara kita, nalilibong kita, dahil dito na aram kung para sa in ang satuyang paghingowa, asin pagpagal. Asin ang pagmati gayod niya to, garin na kita robot, maray pa ang robot day napapagal. Minapalya siya na gayod kung mayo na nin baterya. Pero ang tao, napapagal. Asin aram ininin kagurangnan. Kaya nga ni sa Ebanghelyo, na sa tuyang nadangog, inimbitaran niya an sa iyang mga disipulos na magsiblag mo na sa sindang trabaho, sa sindang pagmimisyon ng paglingkod sa mga tawong naghehelang, asin kadakol pang mga pangangaipong hinahagad sa kagurangnan. Madya ka mo, duman kita sa ibong na lugar. Madya ka mo, pasiring kita sa disyertong lugar. But sabihin kan disyerto, kakaibang lugar, silensyo, sinda sana, asin makakapahingalo sinda. Siblag, kaipuhan magsiblag pansamantala sa mga urual daw niya tong nakagawian asin obligasyon sa buhay. Bako sa pagdulag, kundi sa pag-ataman kan sa dirita. Kaya nga ni ang kagurangnan, nagtaos sa to, nin 7 aldaw. Asin saro kaiyan, dapat sa pagpahingalo. Ang pagpahingalo, nin sarong Kristyano, ginigibo dapat sa aldaw nin Domingo. Asin ang pagpahingalo, bako so sa nasupagpundok kan trabaho, kundi sa pagsamba sa kagurangnan. Kaya kaipuhan, magsimba pag Domingo. Bako sa na dahil obligasyon ta sa Diyos, tapirmi kong tinataram, sa katotoohan, mayo manin kaipuhan sa to ang Diyos. Kitaan may kaipuhan sa iya, kaya obligasyon ta ang pagsimba sa sadirita nata, ta kaipuhan nin pagpahingalo ang sa tuyang isip, ang sa tuyang kalag, ang sa tuyang puso. Pag kita minarani sa kagurangnan, siring kan mga disipulos, nag-iba sa iya, nagsunod sa sayang imbitasyon, madya ka mo, maduman kita sa disyerto, tanganing makapahingalo ka mo, o dahilin kundi, minsan pagkakan, dahil na kamong oras, tultul na pagkakan, tanganing mapakusugan sa indong hawak, madya ka mo, siblagan na muna sa dirita sa mga katawohan. Siring man dapat kaiyan mga tugang kita sa dirita, sa pamilya ta. Tinawan kita nin Domingo. Tanganing mamidbidan ta, ang Diyos na ginigikanan kan gabos, nyatong kaipuhan, kusog, kadunungan, asin tamang pagpadalagan kan sa tuyang buhay. Kung mayo ang Diyos, minsan gurano ang sa tuyang paghinguwa, purisaw man giraray kita. Minsan, nakuatan na so kwartang kaipuan ta, purisaw man giraray kita. Kung mayo ang Diyos, sain man kita maku ang kusog, kan sa tuyang hawak, na siya nga ning ginikanan kan buhay na inaataman ta. Kaya tunay na kadunungan, na kita nagmimidbid sa Diyos, as in nagsasamba sa iya. Dahil sa pagsambang mga tugang, ano man na idinudulot ta sa kagurangnan, ibinabalik iyan sa to, sobra pa, nagsusupay pa, siksik, liglig, at umaapaw. Dahil ang Diyos, bakong kuripot, bakong maimot, kundi matinao. Kaya ano man tinatao, nintao sa Diyos, dahil sa pagpapasalamat, ibinanakakabalik iyan sa iya, sa manlain-lain na forma, sigon sa kadunungan, asin panahon na itinakda ng Diyos. Kaya bako gabos na kagadan, nakukuha tulos, ta dahil may sadiring panahon man ang Diyos. God has His own timing
Dahil nangangahulugan na pakita naghagad, tulos-tulos makukuata. As in sa forma na gusto ta. Kaya minadelay man ang Diyos gayod sa punto de vista ng tao. Pero ang Diyos, pag minasimbag, sinisimbag niya yan sa tamang panahon, as in sa tamang measure, sa tamang panuntunan, sa sadiri niyang kadunungan. Kaya hinahagad siya to na sa pag nagsasamba kita, binubuksan tan sa dirita sa pagbibiyaya nin mahal na Diyos. As in sa siring, nakakamtantaan kapahingaluan, minsan digdi sa kinaban. Takunday kita tataong magpahingalo, mga tugang, kundi kita nagdadangog sa imbitasyon ng kagurangnan, kundi kita nag-aataman sa sadirita, sa pamilya ta, baad, mapadali ang RIP sa sato. Rest in peace. Pero yan dapat ang satuyang ultimong paghinguwahan na sa pagtapos niya to kan paglakbay digdi sa kinaban, tunay na kapahingaloan ang satuyang makamtan sa Diyos. Kaya digdi pa siya na, mientras kita naglalakaw, pagpatuduntan sa tuyang sadiri, na magpahingalo sa kagurangnan. Tanganing di kita matakot kan ultimong pagpahingalo na inaapod, na pangapudan sa sato, gabos. Ang kagadanan, pasiring sa kamurawayan nin Diyos. Kaya, praktikal na bagay, simple man siya na, at amano ng sadiri nindo, magtagasiblag sa nakagawian asin sa ural daw, na pagpagalasin paghingawa. Sabi nga ni, maka-recharge kita. Pero kita bako sa kaya kitang battery, bako sa nang kaipuhan na magkaturog, recharge na. Kaipuhan tang magrani sa kagurangnan. Tagikan siya ang gabos na biyaya. Kaya dahil paghinayangan, ang sindong pagtaonin oras sa pagsimba. Dahil paghinayangan, dahil pagkait ang oras sa pagpangaji, kada aldaw sa pagpuon kaini, asin sa pagtapos kaini, bago magkaturog. Dahil dyan kita mga tugang napapakusog, asin tunay na nagiging madunong sa kadunungan nin kagurangnan. Ta sa siring, pag kita hingalo man mga tugang, nakakuha kita nin dunong asin kusog sa kagurangnan, nagigibutang marhay an sa tuyang katungdan, an sa tuyang misyon. Kaya nahilingtan kagurangnan, siya na yaon ang buot sa siyang ama, tulos na nakamati nin pagkaherak, kan nahiling yan mga taong daing pahingalo, bako sa nasusayang mga disipulos, kundi si mga taong naghahanap sa iya dahil sa kadakol na kaipuhan, kan nahiling niya pagbaba niya sa sindang sakayan, nahiling niya si katawuhan, udok sa buot siyang naherak. Buot sabihin, gikan sa iyang kairaroman, kan sa iyang buot, nakamati siya nin pagkaherak. Asin sa siring, nagibo niya ang misyon niya, nin pangataman sa mga itinatao sa iya, kan sa iyang ama, ang sa iyang karnero. Kadaklan na best mga tugang, dahil ta nagigibuan sa tuyang misyon sa buhay, gayod bilang magurang, bilang teacher, bilang agom, bilang aki, bilang driver, tricycle o sa jeep, bilang sarong lingkod sa barangay o sa munisipyo, sa manalain na estado kan sa tuyang buhay, dahil dahil kita tataong magpahingalo sa kagurangnan. Kaya dahil na naman namamatian ang sa tuyang pagkatao, nawawaraan sa tuyang pagkatao. Kaipuhan tanin break, kan sarong aldaw, kan biyernes, ginibo po an albay faith tourism. Saro po sa mga talks duman, sarong eksperto sa antropologiya, pag-adal manungod sa tao asin pagpapakatao, manungod sa mga nakagawian kan tao, poon kaito sagkod ngunyan na nagpopormakan sa iyang mga pananaw, pag-uugali, mga gibo, mga tataramon, kan sa iyang kultura. Pinag-adalan duman sa tiripon na ito, ang manungod sa pilgrimage. Manungod sa debosyon. Natata kita nagpipilgrimage. Minahali kita sa
Sa diritang harong, mamatagayod din amay, arog kan mga hali pang buhi o sorsugon. Maipos kan mga babaluno na pagkakan, termo, lutuan, banig. Mahali sa sarong sitwasyon na pamilyar siya. Asin gayod, konbinyente sa iya, komportable na siya. Asin malakbay sa sarong lugar na may mga agiyan siyang daingani siyang kasiguraduhan kung kung makakaabot siya o safe siya sa sadalan. Pero ginigibo niya sa iyang paglakbay. Tanganing makaduman sa sarong lugar na pinagtutubudan niya na magkakaigwa siya ng kasimbagan asin kahingaluan sa iyang isip asin buot. Natatag ginigibo yan because we need a break. Kaya puhantanin dikit na paguntok sa daloy kan sa tuyang buhay. Tanganing kita magkaigwanin kaumayan ni bagong kusog asin bago asin mas mahiwas na pananaw sa buhay. Sa paagi nin pagpamibi, sa paagi nin pag-alay, pagdulot nin mga atang, ta sa siring binubuksan tang sa dirita sa pagbulos kan tabang kan biyaya nin Diyos. Iyo pala niyan mga tugang antuyo na mapanibago kita asin urog kitang magtalubo sa tuyong pagkatawo asin bilang Kristiyano mga aki nin Diyos. Nagigibo sa pagbalikta sa ordinaryo tang kinamumugtakan, magigibo ta na mas maugma, mas tuninong, asin mas mabunga an sa tuyang gibo, an sa tuyang misyon, an sa tuyang mga responsibilidad. Kaya renewal ang dulot po kaining sa satokan sa tuyang pilgrimage. Lugod, ining nagdadangadang, ining mga bulan na ini na pilgrimage season, puon pa kan piyesa digdi kan July 2, sagkod po sa katapusan kan Agosto sa 31. Dakol po ang mabisita digdi masungko sa mahal na ina. Lugod, ang hinahanap kan puso ta, matagpuan ta, kapay ngaloan sa kagurangnan, asin urog, asin dakol na pagpabulos kan biyaya niya dahil naandam kita sa pag-ako kay ni. Pero da ita pagsadirihon ang mga biyayang tinatao sa to nin Diyos. Kaya po antang darahon siya sa pagmisyon, sa pag-ataman kan mga tawong ipinadara sa to nin kagurangnan. Ibinugtak sa satuyang atubangan. Nasindaman mapakusog sa paagita. Nasinda urog na magtalubo asin magbunga sa sindang buhay. Na day kita maging kaulangan sa pagkasararo kan pamilya asin banwaan. Day kita maging kausa kan pagbaranga asin pagratak kan buhay asinin komunidad. Na kita maging mga instrumentong tunay nin mahal na Diyos sa kinaban. Paano tayo magigibo? Kung kita nagpapahingalo sa kagurangnan. Magpahayag po kita kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako. Sa sarong Diyos, samang makakamhan, kagibukan langit, asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong naahi kan Diyos, asin namundag gikan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daily na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asinuli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asinani laman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asinani tao.
Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kani katulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. Ansayang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtarang sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagaaram kan pangangaipo na mag-iwas sa mga paghurot kan oral daw na buhay, tanganing pakusugon asin pagginhawahan an espiritu, magdulo kita sama na mapakumbabang sa makapakumbabang pamibi. Sabiyon ta kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, an mga obispo, asin an mga ang gabos na mga namamayo sa simbahan, magdanay na buhay sa saindang pagdusay para sa pagharubay kan Ebanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga jóvenes, maging bukas an puso sa pangapodan kan marhay na pastor na magpadi o magrelihiyoso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod sa pagtubod, asin naglalakaw sa ibang dalan, magiyahan na makabalik sa pamilya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamati kan hapihap nin pagkamuot, kan marhay na pastor, huli kan pagmangno, asin pangataman kan sa indang mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, mag-erok sagkod paman sa harong kan kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Makakamhan na Ama, sa pagsubol mo kay Jesus, sa imong aki, binuksan mo ang dalan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Danay kaming makasunod sa iya, an marhay na pastor, asin mabuhay, asin magtrabaho, para sa kamurawayan kan sa imong ngaran. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po para sa pagdulos. Pagkamahal
Magpamibi ka mo mga tugang, tinganingan sa ko, asinan sindong atang, makumalugod kan Diyos amang makakamhan. Hakuan manlugod kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba. O Diyos, na sa sarong malinigon na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dudot susog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo, kan mga maimbot na nasasangkuban mo. Asin pabanalakan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel, tanganing an idinulot kan lambang sero, sa paggalang kan simong kahalangkawan, magwaras sa gabos ning kaligtasan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban. Sinugo mo sa mo ang paratubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala, nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan gabos na angeles, asin santos, nagpapahayag si imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Langit asindaga, panokan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Paladanan minadiki sa ngaran kan kagurangnan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Kagurangnan ni kanang God-an banal, murabod, nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon, kan si imong espirito, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo, kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, ako kumugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkanyaman ning kali sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan,
inipagibunindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sing mo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasing dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong obispo si Joel, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan si imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina ning Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay bakan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kay to pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos ng kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 hallelujah. Umawon ng Diyos, amen, hallelujah. Amen, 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 hallelujah. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asing pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, ang samong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haren kami pagdaraha sa sugot, kundi
agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurignan, ika na nagsabi sa siimong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko si Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko si Indo. Hari paghil nga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan si imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa si imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kihinabang. Tawi kami uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying hilngan si mong banwaan, asin ang tinukduan mo kan mga misteryong langit nun. Gibuhang makabalyo hali sa daan, pasiring sa bagong buhay, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maawit po kita kan salve pagkatapos kan announcement. Paktukaw tabi muna. Mas maray na aga po giraray sindo mga tugang. Bot ko tabi na ipaabot sindo nagkapirang bagay enot paghagad nin pamibi para sa mga ordinahan na seminarista si Vicente Dyson Espinida Jr. kan maanito Albay asin si Seminarian Mark Austin Bilardo Tuazon kan Ligao City. Sinda magiging diakono sa Agosto 3. Pero kung sa puntong ini, igwa kamong aram man na pwedeng maging kaulangan sa pag-ako ninda kayang grasyang ini, pakipaisip po an sa tuyang obispo sa Diocese ng Legazpi sa pagikan sa iyang opisina sa Chancery o kaya digdi po sa parokya sa paagi ko. Salamat po. Ikadua, inimbitaran ko po kamo sa maabot na piyesta diocesana. But sabihon ba kung piyesta parokyana? Ang piyesta po sa parokya, digdi, sa Barangay Huruan, July 2. Pero kada tulong Sabado nin Agosto yan po ang piyesta sa Bilog na Albay. Kaya bakong piyesta sa nasa Tiwi, sa Huruan, kundi sa Bilog na Albay. Asinan minaselebrar kayan, mga aki ni ina, mga deboto niya. Kaya tanganing magiyahan kita, ni po ang mga schedule. Paki-flash po kan schedule. Ang piyesta po mismo sa Agosto 17, Sabado. Asin ang segundo dia, siyempre sumasunod na aldaw tulos, Domingo, August 18. Ang preparasyon ta po, ang novenary masses, pupunan sa Agosto 8, sagkod 16. Ang oral daw na schedule, puun day 1, sagkod day 2, asin day 4, sagkod day 8. Arog kay ni ang pakakamada. Alas 5:30 nin aga, Eucharistic Adoration. What sabihon, iluluwas ang Santissimo, ang presensya Eucharistica ning kagurangnan. Sasabayin ta iyan nin morning praise, pag Santo Rosario, asin pagkumpisal.